អ្នកនរគ្នានឹងអាចកសាងប្រាក់ចំណូលជាមួយនឹង YouTube បានយ៉ាងងាយហើយសាមញ្ញបំផុតចេញអំពីស្នាដៃរបស់អ្នកនរគ្នាក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកក៏ដូចជាផ្ដាំទៅកាន់បងប្អូនអ្នកនរគ្នាអ្នកនរគ្នាត្រូវបង្កើត content ណាដែលជាប្រយោជន៍ដល់សង្គមដល់មនុស្សបាទសូមជំរាបសួរបងប្អូនអរគ្នាសូមស្វាគមន៍បងប្អូនអរគ្នាដែលចូលមកកាន់វីដេអូឃ្លីបរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះនៅឆ្នាំ2023នឹងគៀកមកដល់ហើយហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីបច្ចេកទេសនៅក្នុងការបង្កើត Channel YouTube ឆ្នាំ2023ដែល YouTube បានអាប់ដេតកន្លងមកហើយឃើញបងប្អូនយើងមួយចំនួនគាត់មានបញ្ហានៅក្នុងការបង្កើត Channel YouTube ឆ្នាំ2023នេះគឺរកកន្លែងទៅមុខទៀតអត់ឃើញទេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំចំណាយពេលបន្តិចដើម្បីចែករំលែកបងប្អូនអស់គ្នាប្រហែលជាមិនបន្តិចទេវីដេអូរបស់ខ្ញុំអាចលើសពីកន្លះម៉ោងទៅពីព្រោះខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមួយចំហៀងម្ដងមួយចំហៀងម្ដងលំអិតតែម្ដងដើម្បីឲ្យអ្នកអស់គ្នាជាពិសេសគឺបងប្អូនថ្មីថ្មីគាត់ច្បាស់នៅក្នុងការផលិតឬក៏ការបង្កើត Channel ឲ្យបានត្រឹមត្រូវដើម្បីកសាងប្រាក់ចំណូលជាមួយ YouTubeនៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏ដូចជាប្រាប់នៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាតើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវត្រៀមអីខ្លះមុនពេលដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបង្កើត Channel YouTube ឆ្នាំ2023ប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមខ្ញុំមានសំណួរមួយសំណួរសួរទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើនៅឆ្នាំ2022អ្នកទាំងអស់គ្នាមានចំណុចខ្លាំងអីខ្លះអ្នកទាំងអស់គ្នាមានចំណុចល្អអីខ្លះអ្នកទាំងអស់គ្នាបានប្រសើរទៅលើចំណុចណាខ្លះហើយនៅក្នុងជីវិតរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលប្រៀបធៀបទៅឆ្នាំ2021ប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នានៅដដែលជីវិតរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាមិនរីកចម្រើនទេប៉ុន្តែបើអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្លឹងឃើញថាឆ្នាំ2022កន្លងមកអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចអភិវឌ្ឍខ្លួនបានច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមានចំណូលកើនជាងមុននោះជីវិតរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងរំកិលទៅមួយកម្មមួយកម្មទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសម្លឹងទៅកាន់គោលដៅនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនេះគឺយើងមិនប្រាថ្នាអ្វីក្រៅពីគោលដៅរបស់យើងទេនេះគឺជាគំនិតរបស់ខ្ញុំតែអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់យ៉ាងណាគឺជារឿងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទអ្វីដែលខ្ញុំចែករំលែកទៅកាន់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្លឹងទៅគោលដៅខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបង្កើតនូវជីវិតមួយដ៏ស្រស់ស្រាយនៅក្នុងឆាកជីវិតយើងនេះគឺធ្វើអ្វីដែលយើងចូលចិត្តធ្វើអ្វីដែលយើងសប្បាយក៏ប៉ុន្តែកុំភ្លេចថាសេដ្ឋកិច្ចគឺជារឿងមួយដែលសំខាន់ដែលអាចធ្វើឲ្យជីវិតរបស់យើងស្រស់ស្រាយជីវិតរបស់យើងរីកចម្រើនទើបជីវិតរបស់យើងស្រស់ស្រាយបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំនឹងទៅបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាតើអ្នកនរណាត្រូវត្រៀមអីខ្លះដើម្បីបង្កើត Channel YouTube ឆ្នាំ2023បន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំនឹងទៅបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមួយដំណាក់កាលម្ដងមួយដំណាក់កាលម្ដងនៃការបង្កើត Channel នៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំតែម្ដងមុនចាប់ផ្ដើមអ្នកនរណាដែលត្រូវការកុំព្យូទ័រអ្នកនរណាអាចតាក់ទងមកខ្ញុំបានខ្ញុំមានកុំព្យូទ័រគ្រប់ប្រភេទសម្រាប់បងប្អូនអស់គ្នាយកទៅប្រើការ design កូនរៀន online គ្រប់តម្រូវការទាំងអស់ហើយមិនច្រើនទេបងប្អូនអស់គ្នាខ្ញុំរើសមកបាន1 2អញ្ចឹងចែកជូនបងប្អូនអស់គ្នាតែប៉ុណ្ណោះហើយរបស់ដែលខ្ញុំឆ្លាញ់ទៅបានខ្ញុំយកមកចែកជូនបងប្អូនអស់គ្នាបាទបាទអញ្ចឹងចំណុចដែលអ្នកអស់គ្នាត្រូវបង្កើត YouTube ឆ្នាំ2023តើអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសម្រាប់ចិត្តច្បាស់ហើយថាចង់រលុយជាមួយ YouTube ចង់សាងប្រាក់ចំណូលជាមួយ YouTube បាទយើងត្រូវត្រៀមអីខ្លះនៅក្នុងចំណុចនេះទី1គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវត្រៀមឈ្មោះ Channel ឈ្មោះអី Channel របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលចង់បង្កើតហ្នឹងឧទាហរណ៍ដូច Channel របស់ខ្ញុំគឺឈ្មោះរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ Channel នេះខ្ញុំបង្កើតគឺខ្ញុំដាក់ Cambodia Countryside KH ឬក៏ខ្ញុំអាចនឹងពិចារណាមើលថាតើខ្ញុំគួរតែដាក់ថា Countryside KH បានហើយពីព្រោះវាខ្លីហើយខ្ញុំវាមានអត្ថន័យគ្រប់គ្រាន់ពីព្រោះខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីគោលបំណងរបស់ខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីតំបន់ជនបទនៅស្រុកខ្មែរយើងទី2រូប profile រូប channel art បងប្អូនអរគ្នាត្រូវគិតណា channel តាំងពីរូប profile រូប logo របស់យើងហើយ channel banner channel art នៅពីខាងក្រោយហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវគិតរឿងហ្នឹងផងត្រៀមអាហ្នឹងណាបាទបន្តិចទៀតខ្ញុំទៅបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាហើយ topic អីខ្លះដែលបងប្អូនអរគ្នាចង់ដាក់ទៅក្នុងវីដេអូរបស់បងប្អូនអរគ្នា content អីគេ top video អីគេសម្រាប់បងប្អូនថ្មីថ្មីសូមកុំថត video បែបចម្រោះឲ្យសោះណាគឺបើផ្ដោតទៅលើ countryside គឺ countryside មុខម្ហូបគឺមុខម្ហូប
bà nẹt ở nhiệt phơi bị game cứ game bà nẹt ở nhiệt phơi bị test cho cứ test cho bà nẹt ở nhiệt phơi bị restoration chút chút cường xong rồi anh tên xanh cứ ở chỗ bạc kia năng công lý thế này nè cả lý thế này cứ ở miền bình dương thế vì ở khó cố cái chứ còn tham vì ở lại bình dương hay sầm khăn chính cái cứ lấy tu sắp bông phong ở nhiệt lấy tu sắp là miền sài gòn vì bốn nó bây là dương bạc ca channel cứ dương thảo miền verify bay tàu lấy tu sắp bạc dương hay chấm nói đây chia chấm nói chăm bánh bằng phát cứ nẹt ở nia thời che cắt to video nẹt ở nia thời che design tích túi cắt to video mình chăm bánh nẹt ở nia professional lắm của video nó trong YouTube riêng cắt to ấy ở miền effect ấy tràn thế hay nẹt ở nia thời che design tam lẻ rub pin mộc nắng được video phát trong là trong đại rub pin mộc nắng nắng theo ta tam lẻ design cho mấy plu cho lo so nắng vì mưa tới vì miền phía tây tiền các bạn này bông bồn ở nia còn tái việc bẹp tần nâng pay và liên này cả top video bảo bảo phone này việc bẹp tần nâng cả chậm lại thạp cả tiếp tục đây xem bảo bảo phone này là top video còn tái mình chậm lại thạp cả ở khi nhóm ấy cứ khi nhóm clear pay chạy lại bảo phone này free tặng off crop video bảo nhóm là trong channel bảo nhóm cứ free tặng off chun bảo phone này để nó như chậm lại tập pay và liên tầm bay sắc xa xoay gió áp vật luôn pi mà ngày tới cứ chia ca sai chạy hay nè tặng off nhé thời trang tha YouTube cứ chia đầm nạp song brain mới đầu về ngày đối với nhà tầng học liêm ai chụp chân là được giáp bị khay ban thì chậm nói mũi tiết là chỉ chậm nói trong cái đó cứ nhà tầng học liêm phần lớn video bả đá có phơi bả đá riêng bả đá học video dương mũi hiện từ video dương mũi mở video kế giờ mà phơi video dương thứ mấy ao video bao dương cần tài lo lắng vì một ngày từ một ngày từ video thì mũi từ video thì pi lo lắng thì bay lo lắng thì buôn lo lắng nè anh nắng cứ chỉ chậm nói tầm khăn là không cần phơi YouTube vậy ok chúng ta nay nói học cho miền bắc này xem nhé môn pe để bằng phổ chấp làm bậc channel ta ở lại riêng từ trong computer bậc nhóm time long làm bay bằng cả channel YouTube năm pi pon mà phải bay còn thấy complete nghe ở phía từ stream lấy từ được sáng mới làm bay từ tua lấy code verify cho mỗi channel là bằng phổ ở phía lấy từ sáng mới nghe ở phía ai bậc channel ban tràn còn thấy nghe ở phía pra lấy từ sáng mới ai bằng cả gmail account ban chấm luôn bay gmail nó không chỉ mấy là khâu thì mũi ai bật cả channel ban mũi chỉ main channel hay năng ai bật cả brand channel ban trả nó không chỉ mấy thì mũi chắc trong xong bật chạy lang bên nhá lấy tôi ra mũi ai bằng cả gmail ban bay gmail mũi bằng cả channel ban mũi cứ main channel hay ai bằng cả brand channel ban trả ban đây ta mê channel mũi năng con channel chỉ trả nó không chỉ mấy thì mũi ok chẳng dương từ bậc ca channel cho mỗi khnía bạn bạn ở lấy dương mặt lo computer ấy bằng phone ở khnía nẹt ở khnía ai cho mặt browser bằng bằng phone ở khnía khi xong mà chia sai phong tại sao khi ông bậc ca bằng hàng ấy cứ khi ông pra computer tại sao và sân thì dương lại chặt đại cai tha dương phơi YouTube hay computer vì full option kiện càng pra tu sắp có bán đây đôi khnía bằng phone ở khnía có còn đặt ha biên là limit là tổng hợp về tôi nãy nói anh chấp làm là chu sắp có bàn tay nát bông bông này ok chẳng dương chấp làm máu cả lại ní rồi sao khi mình là không ra hết chẳng dương chân cả lại ní nãy nói này anh skip cả lại ní anh lộn lại ní cả bàn tay bên tay bên nãy nói này là mình là không ra cho mà cả lại ní nãy nói chắc là lỡ add máu bạn chẳng cả lại ní cứ sign in thôi mà vậy chẳng cả lại ní không cho mình chạy thành lớn không cho mình chạy khi chán bong bóng mà chậm nuốn cứ ấp đôi khi mình chẳng nghe nhá còn thay chi tiết dương đừng tự chụp nên cả lại mua vậy chẳng cả lại ní khi ông ai chơi xe ẩm pi mua này cho nên là bọc nhom tích khi ông chọn đặt countryside thì bạn chẳng cả lại ní khi ông đặt chẳng máu hay khi ông chọn rằng còn thay bong bóng ở ní là chiên nhá browser thứ mấy bông phôn ai cho máu cứ mà bao cái lại đi tạm đoan nè bông phôn ai cho máu cứ mà bao cái lại đi hái nát mà bao cái lại nâng tạm đoan rồi chẳng biết là bông phôn mà bao cái lại nâng cứ chụp nói đầm bốn nè anh thử bằng cái chi mà bằng cái chi mà nè rồi như ai cho mau cái lại nâng vài tiệm thay chi mà nè bông phôn hoặc như ai vài tiệm thay chi mà máu bà xong tốt chi mà bà nó như anh phải tiện chi mé được nhóm bạn đặng chẳng mắn á bà hai và toàn một tiết mà lo cả lại ní nè lo cái ní
ai vô phía xa khmer rưu ân lê à srei lên nè ọc nế bần tay nhóm nhóm vô phía xa ân lê phía xa bia xa mạnh simple hay phía xa khmer translate máu bê khá yên bà bạc vô chẳng thêm vô phía xa ân lê bà bộ rưu xua chẳng nằm bà chẳng mà lo gà lại ní vì miên khẳng lớn ní cứ vì miên pi bay bà forward nè ọc nế xa mẹp ca nghĩa log in account dương log in cho account chắc bà dương mà xanh dương miên gmail hơi dương log cho còn thay bật sân ở toàn miền thế create account chẳng cái này ní khi mà create account bạn để create account hai cái này ní cứ nâng tiêm tia first name last name bạn first name cứ chung một bài dưỡng last name cứ chia tập câu chẳng khi mà đặt chung một bài nhóm nâng tập câu bài nhóm còn thay cái này ní trong xong lượt chị ưu thì hòa bình chạy chun bằng phone ở kia chẳng cái này ní khi mà pra chung một bài nhóm mà ní bạn xem tố chạy chun bông phun ọc nia mơ nè chăm pe mặt nắm pe chăm bờ riên mặt đón chạy lệ mặt đón bạc cát muối chăm chân lành chân nèo muối bạn nhưng cả lại nít chăm chăng ai lột đi phun ở nhóm các bạn ấy nhóm thẹp máu cả lại nít chưa thoát lá đang bằng hàng đi phun con tay bờ ọc bằng hàng đi phun ao chế nè nói với ai rất luôn ai bàn nè cả lại nít chăm đặt tha chôn ghế ná bạn dot kh thì họ bạn tập anh nâng các bạn đấy hay cái này nick chúng ta chỉ password bọc nhom nè password bọc nhom password bọc nhom khi mà đặt ấy các bạn nghe số trăm nè bạn nghe số trăm bằng phần học nhé còn đặt tràn pe nom smoke smang các bạn thấy thử bị giặt đấy pe class cái này chúng ta nghe pe ai cũng chụp ảnh ha bóng bóng chia viên cũng đã lấy tù sắp bởi đã lấy tù sắp xăm máy nhắc kia nâng hạt vô phò dương bàn nhàng nghề bà nhưng cái này nít trong nách bà ok cái này nít hai là chia trong là trong khán cứ lấy tù sắp bà lấy tù sắp nít cứ khi ông đã lấy tù sắp nhầm tay sạc mớ bà nhầm tay sạc mớ ok bà chia sẻ phong cái này lấy tù sắp đây nhưng mà ai bằng hai bằng phong hoặc người bàn á bà chẳng cái này ní cứ kia ao dương đặt email tp xmẹp dương restoration bằng cái bây dương bắt account nắng dương miền email mùi tiết xmẹp ao google nhà link làm bây đô password login logout cho lấy chẳng pi nắng sầm khăn nè lấy tù sắp hay nâng email nè nó sầm khăn nè nè rõ thế ai bất sân nhận rồi admin email ní đã trả lời từ sáng tới bán phần nhưng chưa thay nhận rồi admin lấy từ sáng về nhé bạn chẳng cái này ní cứ ngày khai cho năm cầm lại hoa dưỡng nhưng đã chiều ngày bất tới mình chưa bằng hai tế bà mà quan bộ nội bài cột thì họ bà hết pro chân tử chẳng mà lo tiếp cứ xem nạch bà nạch hai cái này ní cứ viên đường tiêm tia sen lấy code chỗ máu lấy tù sập nâng chẳng khi ông này được xén ở xén bạc trong xén máu bạn chẳng khi ông nâng mơ bạn ý nè nó như khơi nháy lấy cột là chỗ máu lấy nâng cứ lấy bầm bấy lấy pram buôn buôn bạn ha sắp bầm pel và ok ha sắp bầm pel chân cái này nick trong verify bạn trong check từ lời bị verify tới và ok và chân nó bây giờ nhóm check từ lời bị verify hay cứ ok nhé bạn lấy từ sam complete nhé và tao mới tiếp nhóm yes agree bạn chẳng cái này khi em yes agree bạn khi em scroll mà crown tiết scroll mà crown tiết khi em I agree mũi tiết của chị lẽ khăn đấy khi mà mình pay mail trả anh tặng ngọc nhé bạn chẳng cái này cứ khi em I agree mũi tiết hay rong cha mình tách bạn chẳng khi em bật cái email ban này bằng phone ngọc nhé đôi đây nè ngọc nhé khơi chẳng khi em bật cái email ban miền bảo xa miền cay miền anh chàng màu chia phía xa comment á bông bông nói nếp bị buộc mảnh cư kê ếch bà khi em dọc chia phía sau lếp bên tay nơi sọc mà ok
đặt ra ok trong ca rau trại chấm nồi chấm YouTube cứ subscribe lại bạn tập phát sáng ngày bông phun ở nhé nhận nó như trong bậc ca channel cứ sắm máy ngầm phun bậc ca sẽ chi mail bạn thấy dương châu một thép CP bà châu một thép ni máu hơi nhẹ tặng ngọc khăn nia vay tiền thay YouTube .com bà enter máu ok cả lại ní nâng khơi miền tiện lột mà plat mánh nhá và cái này ít bà sân chỉ tránh mà dùng dọc block và cái này ít cứ dùng dọc trong dọc chi English tới và trong close cái này ít khơi à, so vì đời xa chọc làm đời tiện Vizna chung bọc cho mình lắng nhá ok chân cái này ít làm bây bạc ca chân nét nè nó chọc cái này đưa so vì bà sân nè nó như chung bọc của so lấy chân cái này nóng chân so kê chân nhá ok chân cái này ít nhầm chọc lừa nâng máu bạn nhầm chọc lừa nâng máu hãy nhầm vào bị create channel thế nhé create channel chẳng nhầm chọn lựa create channel ba cái này nick cứ channel chung một nhầm và cứ chấp default tạm đó cứ vào chung một vài dường phần tác ở thế cứ nhầm vào bị tha country size và kh nhận nhá chẳng cái này nick cứ bị chấp tha country size kh p size p hai cái bạn cứ vào p size p smart đồ bán đấy smart đồ bán kim dọc tầm kh của bán đấy còn tay p chấm thép tới cứ channel nít cái miền hời cái pra hời chân dương pra bán về chân dương ai đặt tam default vào kim mà rồi học bởi vì chân mau thì hó nè bạn bán đấy bạn chân countryside kh mà rồi học bởi chân mau chân cái lại nít miền thạm bây giờ ấy cứ ngay khỏi dương còn ta ao kia sơ channel vào dương vay việc thằng s countryside kh mà rồi học bởi cho mọi channel bằng dương plug tên là link URL hay các bị làm dương phải link về trái và chúng ta lấy những dương phải so cắt chỉ username chung một tên đó ok chắc một đó cái này cứ dương ai bằng cách bỏ bàn phim nhé con tay bóng phóng này chỉ muốn đó cái này cứ kèm mà ăn miền lại như thế nè ăn miền này ăn miền này chắc làm bay bạn đo lại nó nè cho thêm thêm nè thêm nè thêm khí nè bà nè thêm nè bà tape key nơi khẳng lừa nắng so TAP nắng TAB nắng tape máu mà đo bằng cả channel máu nhà này chơi lừa bị bằng cả bọc chấn bà ok bà cái nào bị bằng cả hai cứ ở toàn ban chụp chay mà rồi thì rồi chơi bằng bộ loại này còn sáng ngày này ai pop video ban tại pop ban video tâm cao đập ram này tí mình ai đặt tâm nè ban tề nè mình ai đặt tâm nè ban tâm nè cứ rụp bị mộc rồi rụp hoặc nhom bị mộc chẳng á anh ai đặt ban nên nè anh ai đặt ban chứ làm bệnh đặt ban cứ nè anh nghe thầy cho mà càng chậm hiền ní nhị cho mà chậm hiền ní cho tập nông YouTube studio bà chạy tới lên YouTube studio má bà nè anh chạy lên YouTube studio má ban cho mà lo cái này ní cái này còn là chỉ welcome YouTube studio thế dừng continue bà bán cho mọi YouTube sử dụng chẳng an toàn miền anh chẳng à nước sông trần này thay bà dương subscriber có số nè video có an miền nè bà analytics có an miền chấm luôn view có số duration mau có số chẳng cái này ní cứ kẹp đẹp dương thay dương chẳng ở chia lạc nè đa cái có mọi so chẳng ở mau bay nghe này và dương nghe sửa lại chẳng chẳng sẽ chất chẳng cái này ní trong close cho cái này có chữ introduction phải kêu một chữ thế bà thì sai dương thay chân châu máu bị miên ấy cái này ấy cái này chẳng khóc niên tích bà khóc niên cái này niên tích nhé nhầm xong khó cái này ní bà sân dương dọc sọc này dương cái này ní thì là making money con tay bà sân chỉ dương dọc English nơi America cái này ní thì là monetization nè nói như bà chứng nói cái này nâng cứ sầm khăn rô khẳng mục ní đôi khăn niên so the money nè audio library được kia tặng còn making money hay nâng monetization tập năng ok chẳng vậy thì dương thể thưa bắt to nào nói thế cho tôi không setting ní setting ní dương chấp nam riêng trăm channel bỏ dương tích sẵn bạn cái lại channel ní đô la hai general bạn channel ní cái lại ní nào nói thế select máu bạn dọc biển Cambodia bạn cái này nâng nè cái này ní bạn dọc Cambodia máu nè
bạn tiếp tiếp lần chân nhé, phải xa dừng mấy chân ấy. Ok, cái lại ní dừng dừng not for kid nè, not for kid nè, not for kid, not make for kid nè. Bà hai thằng crown tiên bài thuở y tế bông bông ọc nè, bài thuở y tế do tầm not make for kid chân chân mau cái lại ní vấn làm bây chung hờ Cambodia tại sao dừng lấy nhầm dọc United States bố mấy bạn bị ở dừng sẽ lệnh chân. Ok, xong dọc Philippines, ok, Cambodia, và như mơ, ok, ai dùng nên select, lấy dùng không thông ai khóa lại nâng, bà, tự tiết chạm dùng bộ mà quên, bà xin nhạc nó sẽ select lại nâng bán á, bà chạm bộ mà quên, xa, cái lại ní dùng cho mà cái lại ní, bà, cái lại ní ai copy sự điên, và lấy bay option nâng đôi thân á, trong dễ bị option TP thì dùng thử phớ, cứ cho mà cái lại ní, nè nó sẽ verify lấy tù sạp mùi tiết làm bay iPod với tổ lực bị tập trang này tí hay nâng design tâm này bàn chẳng trong bấm pinh lại nâng à hái trong chất lại nâng bàn mà đo cả lại ní nế cứ tiêu toàn tiêu mùi nâng xa kia xó khi ông bà châu lấy tù sạp bạc nhóm bà chẳng bà trong dọc lấy cột nâng bạn chẳng cho mơ tù sạp tiết bạn ở lấy lấy bạn nhà mới bông phô nọc nế nhóm bà châu cài một phần bạn chặt một phần xôn và mùi bạn chẳng cho mơ bạn đạp bình chùn nế bạn cho chẳng lại đạp bình chùn rồi còn nọc nế ăn lấy cứ xên chẳng lấy nế bạn tìm toàn hơi chẳng cái lấy nế trong khô huy chánh mà đó cái lấy nế cứ đạp thá have a rise bạn lấy thá ban bằng pin rồi rồi chẳng lại những cho sale sẵn bà trong cho sale sẵn á bọn tôi nói như hay nhầm cho một setting nâng một đoạn tiết một đoạn cái lạnh channel ní khi mà mơ một đoạn tiết bạn cái lạnh advanced cái lạnh ní cứ do Philippines này chẳng cái lạnh ní nhầm đồ đã Cambodia với nhá bọn tôi nói nhé bà Cambodia bà tiết tiết bây giờ dương sale tới bàn tranh Cambodia bà dương sale hai dương sale mơ nhá bà chẳng cái lạnh ní bà cứ Cambodia hay advanced setting bà cái này ní bà cứ open hay bà nói tha khi bà bấm pin hay function thứ bảy cái chuyện là tầm khăn đấy có phân tái mình phớ có mình bàn mình bấm pin có bằng nhà function thứ bảy tại sao tại miền lần này YouTube miền YouTube shop để bấm phone anh upload video lớp video lần từ các cái này bà xin chị nhận nha upload video lớp bị đoạn video lần tới nhận thử access function nâng thử verify function nâng function nâng cứ xử mẹ thua ấy nó không nên cứ miễn phụ dụ bằng phần ổn cho ba create more daily life bà này tha nhận nha ai like video tràn không một ngày post more daily video bà này tha post video chỉ tràn không một ngày make more short video daily post video short lớp bị đoạn nha bà khi mình ban bình chọn ai sinh sinh chưa thế con thấy cái này nick trong xong bị chẹt bông bông nào như tha bà nét nó thấy ở ban bằng pin chứ có ở ban nhà hàng đài sự nghiệp bông bông này full shot và ngày khom đọc bà khi nhóm sự nghiệp khi nhóm ở lại nick vị tổ nick cứ khi nhóm ở bằng pin như thế thì của anh nick không được dạy bay khai cái cứ viên đường ô tô mà tích bà ở giường từ xa viên đường đăng thời dương cứ chạy đại cứ bật bà con thì của bây là dương phô vị tổ mà ngày mua tất cứ dương nâng confirm mà nâng thà dương ban bằng chạy tha dương cứ chạy đại cụ hả chẳng dương bạch verify lại cứ viết ô tô mà tích bác không dạy việc bay khai crowd ok chẳng nhóm xong mô tơ bật tốt hosting default lãnh title description dương bài tế cái lãnh nít nhạc nó nha thở đa public bộ bê video bỏ dương post cứ chạy tranh public ná thế nhóm miên bà riêng bì kai dịp trong channel people pay pay lúc như thế nào nó nên video cài trong channel nick cứ trong còn tập bằng hang bông bông nó nên bị cứ khắc khắc bà ở lớp dương tập lớp mà đào tiếng YouTube studio và dương vĩnh bà và tập mà tiếp nào nó nên cho tập nâng customize bà nên customize nick cho mà customize nào nó nên đặt branding và dương máu để nhóm cứ trong ban hiệp trong là trong folder countryside đi rồi hái bạn nó cứ chia logo nó cứ chia banner bạc nhom chẳng nhom trim hay nhom chụp đam post bạc cái này nhom post
Khi ông tới desktop, bạn được trong desktop, hay countryside ní, trong chạp con ní, trong đạp máu, bạn lại xa vị trí trong lỗ chất bọc nhóm, chỉ cần mở tập hiếp, hay cả lại ní, cứ trong phố đá, trong đạp rụp bài tập hiếp, bà ní, cứ rụp bài tập hiếp. Nhưng chắc nó không rụp bài tập hiếp ní, nè, nó sẽ chạm vào lòng tha. Mở ban tài lợi ổ bà tầng ọ, cứ nè tụi nè. Tại bà mơ lơ computer cứ khơi vàng chè, bà mơ lơ lơ tụt tuốt khơi thông chè. Chẳng cả lại nếu không đàn máu, bà hãy xem vào public. Bà tập bản năng hãy xem ví dụ channel, xem cho tôi mơ channel bọc nhóm, bà xem vào English máu, hãy xem refresh. Làm bay mơ channel bọc nhóm, ok. Chẳng nhận ở nhé khơi nháy. Kênh channel bọc nhóm miền rụp logo hay channel ad nâng tích chất nâng bằng hàng hai bằng phần hoặc nhé. Bên nút nhận ở nhé ai post video bán là chất từ lớp post video ní. Nhận ở nhé select file video để nhận ở trong post. Hay nhận ở nhé post open tới. Nhận ở nhé public trên tới. Nhận ở nhé ai có sang trạng trầm nổ chỉ mua những YouTube ban dạng nghe hay xàm anh bằng post tranh nhầm pizza đáy robot nẹt ở nè có phần tay ở vậy là khi ông chọn chạy lệ có đôi chữ phần năm từ căn bằng bộ nọt nè nẹt ở nè trừ bằng cách container để chữ bài giáo đo sống cung đo mình út xong công công chọn ban tại vì dũ hay phần lịch content rồi có miệt thì ca để bằng plan đo sống cung chiết có đôi chữ cả rửa ăn đo bút xa mình út nâng cư viên mình lo tề bà ở con bong bong ở niềm đón tiết để tam tam video bọc nhom pi chậm nó chập làm rồi ta tìm chấp khi ông nữ tại update video thay thay chun bong bong ở niềm chỉnh lịch hai bờ sân bong bong ở niềm trong sắc sang phanh vừa lại bàn chán tiền không page bọc nhom tiền không channel YouTube bọc nhom nè ở niềm ai subscribe channel bọc nhom follow page bọc nhom hay cho tâm mơ video chỉ chán bọc nhom để cho bạn chạy lại cái lòng máu bạn nè ở niềm bắt bắt con tiêm năng chụp chạy chập chập. Ở con nẹ nó nèm đón phía hai chục trong video thay thay bạc trong bà to tiết bạc.